Tura d nnuba Leqbayel. Kra lexbar n lxir s tameslayt-nwen i kun-ittawḍen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Monte Carlo. Qqaren Leqbayel s timmi, mačči s imi. Mebla ccek tessnem diɣen lmetl-nni yeqqaren alɣum ur ittwali ara taḥwayt-is, ittwali kan taḥwayt n gma-s. Waqila mačči kan d ileɣman i sɛan lehlak-agi n wallen. Acḥal i yeshel ad neɛqel ccer n wayeḍ, ad neḥseb iman-nneɣ mebla alumu, ulama imken d taḥwayt-nneɣ n ccer i imeqqren ɣef tin n gma-tneɣ. La slama-nwen ay Imaziɣen, ɛni mačči d tidet ayen i d-nniɣ? Ccher-agi nettmeyyiz aṭas leḥwayeǧ yeɛnan tmurt, d tlisa ilan deg-s, tameslayt-nwen, laṣel-nwen, ddin n tmurt. Ya sidi, llan aṭas leḥwayeǧ nniḍen ur nmeyyez ara. Yeshel ad nwali taḥwayt n ccum d ḍlem n wiyeḍ, s lḥisab-nneɣ ur nesɛi ara lḥeqq ad ilin gar-aneɣ. Lameɛna d lɛali fell-aɣ tikwal ad nmeyyez iman-nneɣ, ad nefhem ur nelli ara axir-asen zdat Ṛebbi. Ittwakteb deg Inǧil, ur ḥekkmet ara, iwakken ur d-itteɣli ara ḥkam fell-awen. Alaxaṭer am akken tḥekmem, ad yili ḥkam-nwen, ad awen-ittwaktil s lkil yis tektalem. Acuɣef tettwaliḍ axeclaw n walim ilan deg tiṭ n gma-k, lameɛna ur tettwaliḍ ara ajgu ilan deg tiṭ-ik? Neɣ amek ara tiniḍ i gma-k, anef-iyi ad kkseɣ axeclaw n walim si tiṭ-ik, kečč yesɛan ajgu deg tiṭ-ik? A bu sin udmawen, kkes qbel ajgu si tiṭ-ik, dɣa ad twaliḍ swaswa amek ara tekkseḍ axeclaw n walim deg tiṭ n gma-k. Imken akken tettḥessiseḍ iḍ-agi tettmektayeḍ yiwen ɣef i tḥekmeḍ ass-agi. Imken akken tɛeddiḍ ɣer lxedma ṣṣbeḥ-agi, twalaḍ yiwen iqqimen deg ttberna iceɣlen d tissit d lɛeb. Isɛa 10 warraw-is deg uxxam, ur lsan ara mliḥ yerna lluẓen. Deg wul-ik tḥekmeḍ ɣef gma-k, tcekkreḍ Ṛebbi mi ur telliḍ ara am netta, alaxaṭer arraw-ik lsan mliḥ, ččan, ṛwan. Tcekkreḍ iman-ik imi ur tesseḍ ara ccrab, telliḍ d lmumen n tidet. Acfu a gma lmetl-nni ay nettmeyyiz wuḍan-agi. S timmi, mačči s yimi. Acu i txedmeḍ ass-agi? Ɛni d ass n ssuq? Neɣ imken tesɛiḍ taḥanut? Deg lbiɛa u ccreɛ n wass-a, ur tsetḥiḍ ara ad txedɛeḍ gma-k. Deg lḥaǧa-nni i k-uɣ sɣur-k, terniḍ-as kra n ssuma, alaxaṭer tessneḍ amexluq-nni yesɛa. Akka trebḥeḍ kra iṣurdiyen n zayed i yiman-ik. Ay gma, tukreḍ-as. Amek ara tḥekmeḍ ɣef gma-k dinna deg ttberna? Imken llant tilawin iḥeqren yiwet tmeṭṭut di taddart ilan d yelli-s leḥram. Ur ttemlaɛim ara yid-s, imi ur tebɣam ara ad temǧazim di lecɣal-agi n yihwa. Ɣur-kent lḥeqq, alaxaṭer ur ilaq ara ad netbeɛ abrid n dir. Lameɛna uqbel ara neḥkem ɣef wiyaḍ, ilzem-aɣ ad nẓer ma ṣfan wulawen-nneɣ. Imken tid-nni iḥeqren yelli-s leḥram ur setḥint ara ad grent ifassen-nsent ɣer ccɣel n ssḥur. Amek ara tḥekmem ɣef yelli-s leḥram, imi ula d ssḥur d ccɣel n cciṭan yessengren? Fiḥel ma nniɣ-awen, ad awen-smektiɣ kan ɣef lmetl-nni s timmi, mačči s yimi. Yiwen wass, imi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, imrabḍen n lecyax wwin-as-d yiwet tmeṭṭut yettwaṭṭfen deg lefsad. Nnan-as i Sidna Ɛisa, yumer Musa di lqanun ad nerjem lmital-is, keččini tura acu teqqareḍ? Iǧaweb yenna-yasen Sidna Ɛisa, wid deg-wen ilan mebla ddnub ad iḍegger adɣaɣ amezwaru fell-as. Nutni mi slan ayagi, yuɣal-asen wul d axsim. Ffɣen wa deffir wa, bdan deg imɣaren armi d ineggura. Ɛisa yeqqim weḥd-s, netta d tameṭṭut-nni ibedden di talmast, yenna-yas, a tameṭṭut, anida llan wid icetkan fell-am? Ɛni ula yiwen ur iḥkem fell-am? Tǧaweb tenna-yas, ula yiwen a Sidi. Ɛisa yenna-yas imiren, ur ḥekmeɣ ara fell-am ula d nekk, ruḥ, ur dneb ara si ɣer zdat. Sidna Ɛisa ur tt-icekker ara ɣef wayen txeddem, lameɛna yumer-as ad tettaxer seg ubrid-is n dir. Wid deg-wen iḥessisen lǧemɛa ad tceffum akken Cciṭan ittqellib dima ad icetki i Ṛebbi ɣef ubrid n dir ay tebɛen at ddunit, lebɛada wid illan d lmumnin. Lḥemdullah, ittwakteb wawal Ṛebbi, Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Lmasiḥ ɣer ddunit ad yeḥkem f at ddunit, lameɛna iwakken ara ttuselken yis. Wi d-iṣubben deg igenni, f amsellek Sidna Ɛisa, ilul-d am nekkni, umsellek Sidna Ɛisa. Win iwwin ddnub fell-as, isellek-aɣ si leɛyas, seg lmut i d-iḥya, umsellek Sidna Ɛisa. Wi i aɣ-d-iwwin leɛfu, d amsellek Sidna Ɛisa. Wi d-innan aman s leɛfu, d amsellek Sidna Ɛisa. Win iwwin ddnub fell-as, isellek-aɣ si leɛyas, seg lmut i d-iḥya, umsellek Sidna Ɛisa. Ala d yiwen i yesɛan lḥeqq ad yeḥkem, d Ṛebbi. Ɣur-i ttaḥqiq belli nesɛa akk yiwen ṛṛay deg wayagi. Ass aneggaru, mkul yiwen ad yerr lḥisab i Ṛebbi f iman-is. Ass-nni ɛni ad nezmer ad neḥkem f atmaten-nneɣ? Acu ɣef ihi ad neḥkem fell-asen tura? Meyyez ul-ik ay gma, akken ttmeyyizeɣ ul-iw. Ass-nni ay gma, ay ultma, amek ara yeḥkem fell-ak, fell-am, Ṛebbi? Nessen ad yeḥkem s lḥeqq. Ass-nni, ccɣel mkul yiwen, imeslayen uqemmuc mkul yiwen, ula d ixemmimen yellan deg ulawen mkul yiwen, ad ttukacfen. Ad d-ittban wass, alaxaṭer ad ittukacef di tmes. Tmes ad tjerreb ccɣel mkul yiwen amek tella ṣṣifa-s. Ass-nni, ay atmaten d yessetma, awal Ṛebbi ay teslam seg waṭas ayagi, awal-nni n Inǧil n Sidna Ɛisa, ay tugim ad tqeblem iman-nwen, ad icehhed, ad yeḥkem ɣef wid i t-islan, mebla ma qeblen-t. Ataya wayen yettwaketben, yenna-d Lmasiḥ, usiɣ-d ɣer ddunit, nekkini yellan d tafat, iwakken win yumnen yis-i ur ittɣimi ara di ṭṭlam. Ṛebbi yefka-yawen, ay atmaten d yessetma, ad tsellem seg waṭas ayagi, awal-agi n leslak s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur ḥekmet ara fell-as, ur gezzmet ara fell-as, ad tinim, awal-agi mačči d tidet, mačči fell-aɣ. Ḥessiset, yenna-d Sidna Ɛisa, win isellen i imeslayen-iw, yerna ur tent-itbeɛ ara, mačči d nekkini ara iḥekmen fell-as, alaxaṭer ur d-usiɣ ara ad ḥekmeɣ ɣef at ddunit, lameɛna iwakken ad ten-sellkeɣ. Win i yi-ttawgin, ur nqebbel ara imeslayen-iw, illa win ara iḥekmen fell-as. Awal-nni meslayeɣ, d winna ara iḥekmen fell-as ass aneggaru. Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara mmi-s ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem ɣef ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken yis. Win i yumnen yis, i d-yenna Sidna Ɛisa, ulac aḥkam fell-as. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ad d-yekk seg lmut ɣer tudert. Win yugin ad yamen Lmasiḥ d imeslayen-is, ila ayagi aḥkam fell-as, alaxaṭer ur yumin ara s mmi-s Ṛebbi awaḥid. D wa ay d aḥkam-nni. Mi d-tusa tafat ɣer ddunit, medden d ṭṭlam ay ḥemmlen axir n tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Ddewla igenwan tessemcabi ɣer yiwen ugellid ibɣan ad imḥesseb d iqeddacen-is. Mi yebda iḥesseb, wwin-as-d yiwen iwumi yettalas 10000. Akken ur yesɛi ara ayen s ara ixelleṣ, sidi-s yumer ad as-zzenzen tameṭṭut-is, arraw-is d wayen irkul yesɛa, iwakken ad tefru ṭṭlaba. Aqeddac-nni yeɣli zdat-s, yenna-yas: "A sidi, ṣebber-iyi ad xellṣeɣ kullec." Ɛni akka ay txeddmem kunwi, ay atmaten d yessetma, s wid i ken-ittalasen? At ddunit weɛren, ḥekmen tikwal s zzɛaf tiyaḍ. Ma d Ṛebbi ḥennin d ṛṛaḥim. Lukan ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi iḍ-agi, ay amḥas, amek ara txellṣeḍ ṭṭlaba-inek? Alaxaṭer tɛeqlem yak belli ṭṭlaba mkul yiwen deg-neɣ meqqer zdat Ṛebbi. S wacu ara txellṣeḍ? S wacu ara t-xellṣeɣ nekk? Ad tinim, ataya ttẓallaɣ, ttṣeddiqeɣ, xeddmeɣ lxir i yimeɣban, igujilen. Acu ara tiniḍ imi Ṛebbi yeqqar-ak deg wawal-is, irkul lḥasanat-nneɣ llan am iceṭṭiḍen yumsen? Issen netta ccum, lbaṭel, ssḥur, leḥram, lekdeb, lxedɛa-nni iffren seddaw lḥasanat-nni. S wacu ihi ara txellṣeḍ ṭṭlaba-inek, lukan ad tbeddeḍ iḍ-agi zdat Ṛebbi lḥekem ameqqran? Lukan ad k-yini akken inna Ssid uqeddac-nni di lmital i kun-ḥkiɣ, ad k-serrḥeɣ, ad k-semḥeɣ kullec, imi ur tesɛiḍ ara s wacu ara txellṣeḍ, acu ara tiniḍ? Lukan ad k-yini Ṛebbi, a gma, illa win ixellṣen ayagi fell-ak, ṭṭlaba-agi? Ɛni ad tugiḍ mi ara k-yini d Lmasiḥ i t-ixellṣen s idammen-is yenɣlen d lefdi i ddnubat n wat ddunit? Alaxaṭer akken i kun-nniɣ seg wawal Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit mačči i wakken ad yeḥkem f at ddunit, am akken mi ḥekmen wway gar-asen. Lameɛna yusa-d ad ten-isellek, yusa-d ad kun-isellek si lḥekma n Ṛebbi, ad ixelleṣ ṭṭlaba-nwen. Ccher-agi nxemmem ɣef aṭas leḥwayeǧ yeɛnan laṣel, tameslayt, leɛwayed-nwen, kunwi yellan d Imaziɣen. Lameɛna mebla ccek tɛeqlem akken di kul nnuba nebda s ccɣel-agi, nkemmel s wayen yeɛnan Ṛebbi d ubrid-is. Issefk ad yili akkenni, aytmaten d yessetma, lxaṭer deg Ṛebbi nettɛic, nettḥerrik, nettili. D netta i aɣ-ixelqen, d netta ara yesɛun awal aneggaru mi ara nbedd zdat-s. Ass-nni ur yettili la akli, la ḥerri, la waɛrab, la umaziɣ, la argaz, la tameṭṭut. Illa kan yiwen ubrid, yiwen umsellek ass-agi. Ad yili ala yiwen lḥakem ass aneggaru. Meyyzet leḥwayeǧ-agi, aytmaten d yessetma, uqbel ara ifat lḥal fell-awen. Mmektimt-d lmetl-nni s timmi, mačči s imi. Newweḍ-d tikkelt nniḍen ɣer lefkak n useggas-agi, lweqt mi nɛerḍ-iken ad aɣ-d-tketbem ad tessutrem leḥsab n wussan i useggas i d-iteddun. Wi yeẓran, ma yella uqbel ara naweḍ ɣer useggas ajdid, ad naf iman-nneɣ zdat Ṛebbi ass lḥekma. Ataya, ttɛeddayen wussan. Ketbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret leḥsab n wussan i useggas i d-iteddun, la akked yiwet tektabt, tteswirat ittusemman Le film de votre vie. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret leḥsab n wussan, la akked yiwet tektabt s tefransist neɣ s taɛrabt, Le film de votre vie. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef 10:30, ama deg tmurt, ama deg Fransa, i nnuba nniḍen s teqbaylit i wid ibɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Lḥedd i d-iteddun ɣef 10:30, ad tili nnuba nniḍen n Lexbar n Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen akken tessnem ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat Monte Carlo, 1467 kilohertz. Menniɣ-awen aytmaten d yessetma iḍ aneggaz, d ddurt n rrbeḥ d lɛafya. Ur ttut ara, s timmi, mačči s imi. Azul fell-awen.